Tai pe senga le tai au. Tatu pe pese le malo le tu oro tatu sauni tu yai. O nge short sighted pu ura wa ai. Ai wa ai me te patau la I tapena le tu ai le ngata le soifuanga le. A le ola fa va o tapena le tu. Manga ia io upo l'apostolo Paulo mo le lua cronitolo nam ta upo fa. Ke na tu manga Roma. A fai se party ma se celebration a Roma. A umarea nga ngofo le va ese wina tangota. As a sa yo la tu lumo le tu manga le fa mai vi ia yo la tu tua. O tu Roma ma tu le se ola. E mai fa ola tu manga le. A umanga fai se na ko party po se fifianga po se celebration. Na va elo se wina tangota sa la tu lumo mai vi ia. Ole tau langa la fa la tu tua. A mai Paulo tu se Timoteo lua tau po fa foi po no ava mai wa fa malingina lo toto. Pai po ono nga mo fa malingina lo ngo ina o to e taimi le to ina o fa I wi u lona soi fu mana au nanga. Po umaronga malosi o no inga no toto le fu le tala Paulo ili tu manga Roma. Esa sa le winga vi ai o la tu tua le se o la tu pua. Ai fa mai Paulo wa fa malingina lo toto o umaro malosi o umaro au nanga. Leo ke sa au ni le malo le o uma o malingi lo toto vi ai lo tama. Mai lo Paulo wa I o ya ta o le tau sinionga o sa miatu de pale o uma o sa unia moa o le tapenanga na le tangata ke o siano tangata o ona tangata fi fai manuia I le tua. E au ona ma le malosi fa manuia mai le tua ya te o ngai lo le o mea uma tatu te mawhaia le tatu malosi ma le tatu auna ngai whaia ia I watu le inga ia te ia ona e tā pena le amo le manuia la sauni mai le tua o le pale o le ona mo oe ma vi ia le ni a le tai au la tatu sauni whalongolongo le whionga le tua toe whatalofa hatu tatu ainga tatu e kalesia pele lumo le tua le tai au vi ia le ni Talo fa tu fo il dato wo mai ngolo lungo dato social media dato live stream fa tai fo I mo sa no dato te fai Sauniga fa tasi ni taiao. Glory to God. So ana lo tu si hom mole tasi ase fai upu mo Samuelu ta upu sumal fitu fai petolu sumal lua. 1 Samuel 17 verse 32. Ai se upu malosi ati tatou ni taiao. Mo Samuelu na tau po sumal fitu fu po tolu sumal lua fai mora tusi. Why don't you say amen? Hallelujah. Kan sura kusina susa o le tula tolu salomono. Mo Samuelu tau po sumal fitu foi po tolu sumal lua a patatu foi tau fatasi mai ai ia. O fai mai tawita ia solo au ane I vai le loto se tasi tangata ona o ia e alu lava lau au ona e tau ma le nā Filistia o le upo le atua o te fia shea I nei tai ao o le mana po le malosi po le whauunga po le manui o le tangata e te tonu I le tua. Hallelujah. O amelo savalina nei tai ao Moro malos. Hallelujah. Mai poto tangata le so enga tangata mo le olo tatou le soifuanga nei mana o mia tangata le vai. Amen. Mana o mia tangata le ea. Mana o mia le me ai. Mana o mia foi le malam lama. Hallelujah. Ile me fainga ola ka ko ngau le vai ya le vai ya. Mana o mia foi singo me ai. Ya, ene mawhainga le ai mare ingu ai le mangawa.
Ai fa mai ale malama ile mo ka ko the warmth. Ai mo tsu pa yo Yesu mai ma mia ka ko le vai mo tsu pa yo vai lola. O le vai ola. Mana mia ta to le air fa mai he is the breath of life. O io le mana ola. Mai lo mana vol ni tai. Now mia ta to me mai he's the bread of life. Not only the breath of life le mana ola. But he's the bread of life. I read all that. Mo ta to le mala malama mal mafafana. Mo yo le mala malama le laulani. Amen. Se ma nei o tangata mo ta to le malosi le tino le me ai vai inu mala malama mal ea. Ai mo ta to le ato to ya Yesu me umana i le tatu savalinga vi ia le ni. Mo tatou malosi nei tai au tatou to mai la no e fa mulungu le fionga le tua ale upo le tua o le mana ma malosi le maluia o le fa unga me uma mo le tangata tali tonu e to atasi haleluya tu sa pe tasi le tangata tali tonu se vaenga po se fa la po tonga e ma fai le tangata to tasinga o le fai le suinga the one person who believes and follows and has his faith in God can make a difference. Via leli. Ke longa vai ke minga yo ke le mo copycats. Ke oso lo singa me ase si lungo la ho mi TikTok. Yo solo singa pese me ku fa kai kai ko ve ku oi sole. O si siva mai lo ma ku ai halu so. Oso lungo Instagram me ku ya. Kaka sare masangi wa ku faile le halu wo ola wa le soifwanga ma lo langa tali tonu ile tua wo copycat tali tangata akelo o le au nanga tangata malanga tali tonunga ile tua ele se me mfanga copy ese langa le tali tonunga ma le maftanga ile tua ele se me ngofo copy malanga yo ya leska kalei it's from within e sau le loto ma le tangata tali tonu e believe ma tali tonu e mea lai e feta lai ma ile nganga pa ia le tua ma taitaina ya te ia vi ia le li o le mesese e kusa pe fai uma ka aka le mesese se ai le sa ai wrong is wrong. It doesn't matter whether everybody's doing it, it's still wrong. O le mesao kusa pe le ai te fai le mesao ele suia yo le mesao. Right is right. Even when nobody's doing it, it's still right. O le mesao ai le fansuia. Le fina ngalo le tua. Ele ma fai voilanga tatou soifua ma ola ona ke o ka fai ko copy te sui le soifua ma le ola talitonu i le tua nei o le ola talitonu i le tua o le ola fatu tua i le tua o le ola fatino i le tua o le ola ona i le tua o le faia ma le savali fina ngalo le tua pe o tatou falongo i le tau ma le lupu le Sauniga fa palangi le tau toi fa manatu mai ai ma nei ala falongo mai sui falongo ma fai tanga te usi stai a tu lungo o le papa malosi il fa vai malosi hallelujah tanga te tonu anga le fo fa te tau i lupo le tu le tau tanga te tali tonu it comes from within asia e te falongo mo le lupo le tua usi tai le tua fai me o mai lo tu lungo tu le papa malosi Yesu ngai te mau ai o io le vai o le ola a reto le ola manola o io le mala malama o le lalolangi vi ia le li o le manuia ma le malosi o le tangata telitonu i le tua kasi ala foi pulang tatu vai ai nga ngai sila mai tanga i nei tai au ai lo le tala le tatu te tala no ai o le tuta vita i le onga te tonu le to tele o tangata ai tu e solo yon taftafa tu e ona uso taftafa li o mai uma fita Israelo ai filo i tamatiti o tavite te tonu o le tangata o le manuia ma le malosi o le tangata
tali tonu i le tua. Tu solo i le situ, e ia le temi ngā whauina e Samuelu, ka whasini e solo, la wanu i lungo le ala, whamai solo ia Samuelu, o le ala u me whaia, pēo whailoa i ma whewheta ma tangata lai o mai lungo le ala, a le temi wha umanga whau, a whamaita i Samuelu ia solo, a e o atu, pule o i le me te whaia, langa o ia te oe le nganga paia o le tua. A o mai le temi le e tu Samuelu, tu makoriata, tu i saulo, a makua emtia o reise whaunga aisa, e lema whaunga e saifua, mai au ouna nei tai au, mai na whaunga mai aso tea. Hallelujah. O le mamalu man pa ia, ma le mana o le tua sa e au ouna, mai e ana pongi mai e te talo i mo na nafi man masina o le tea, ma le tausanga o tea, ma le whamalolonga le tua sa e moa, sa e tangi e tuiai, e te re pa sese i le nei tai au. Tutui o le tautafa o le oso, trained soldiers. Mo le mga tau whatasi ma le tupu o solo. Ai onga to tonu ane tamo titi. Ai a onga se po le a lava le train i le mea ma le mea. Ai le mataala, mai le tani tonu, ma le whatino lo tali tonunga i le ona soifua. Mane ola, e ere keimia ke kuai with full emptiness o le se me te mawhaia. Ai o ngā te tonu o le tamititi. Mai tala tamititi re alfa i puna kako whai tau e whamai. Awane ia, awane vai e se loto, oi soli. What a statement. Ni no lai kiki ara whalongo mai se tupu, whalongo mai kama, whalongo mai sarailu, o ngi vai se loto. O ngā o te alu watu lama. O te tau mana tangata. Ngā fita, ngā kamaroa le peritomina, le tangata le whaoraina, e le malamangama, le whina ngalo, le tātou atua. Koe koe a whatu tāwita saulo o uso, se kako koe fōi le o langa tali tolu sa tātou malamalama ai, i le whina ngalo le atua, tā inga le nei ta hao. There are times when you are tested, e e te milo samaringa, e te tū wai, e peise i, le ngai le tū whare nganga we tele noa i luma o le tua se i tulau. Ai se alanga tātou te manao mia le soifua, ma le ola tali tonu i le tua, whaua wina pea. Rau mafutanga pea i le tua e te loa ai, e leo ma mao le tua ma oe, whamaunia me ito e le tu ua lama oe le tua taluna e tania Yesu. Pare e te me alo no tātou savaringa, ua whai alo loto, whai alo whinangalo, ma tātou loto, ua empty e tātou savaringa, e te loa i le lato vaai, le la tātou o iai. Langa aonga le aisi tani tununga, e ese lau vaai, ese me te loa. Ai le mabalu o le tua, e ese lau vaai, ese lau roa. A le aise, se mamalu o le tua, a le aise mana ia te oe, ai le te tonu, o e le na lue ma le au oure le tua, o le whatino lo whatu o tua. Kau ke whiu e karangongu mai, o karikongu. O hau mkwai o whatu o tua i le tua. E le se la whiunga a le tua, a le aise, se ngaruenga mai se me support e le o nanga i le tua, ke ronga. E maki e kako whakokua. Kau ke whiu kako ke pepese ai, ai le whakingoa, e ke me ke kū ai pei o le mawalunga. O le kere au kupe kūkua saulo, ma ngai au ngā ofu kau, ma ngai au long kingo, e le maua se whaunga masamana. E le maua se tamao a inga le whaunga. E le maua se au masoa o ngā uso tā vite le kuku i se whaunga, e le maua se kere o maso. Ma ngai rā alu le train, alu le gym, alu whamalo si ai ma le lei. O le kunga le tino, ai wale ngata le tino o lau tāpenanga. So ili le tamao ainga le ngata le tino a sili lau tamao ainga i le tua. Langa ese le vaai le vahenga le. Ma le vaai le vahenga le. E vaai tā vita, o le tangata ngā le peritomina, e tutusa lau whainga le tangata ngā, ma lau whainga le leona ma le urosa. Ai, vaai e saulo whamai, te le tino tangata ngā, ma o oe o se tama i titi. Ai se a o ngā tātou whaia me le tū le tino, e ngā tāle tātou fuafua i me ngā tairo vaai. Ai tū le tama i titi le mai, vaai whare nganga le matau tia o le mana o le tua.
Tangata tali tonu le tua o ia e ngaka I loa le tua whai mea mawhai e au mai e la e vai solo e vai solo e vai le tino whamai o oe o tamaititi longa lua vai solo oka se whawhita uli e ova le iwa fuku le maulunga o tangata aona le ngai yoi lo whatotua mai le ta pena I le tua ngā le ke lea le whawhika uli la ke vai e so uma. You will always see a big whawhikauri. E ka waile te leo le fili, te leo ti Apollo, te leo whaingatā, ke leo me le ma whainga whaia, ke leo o pili le ala maunga me ke waikai, ke le pasi lau wa ai whawhikauri ngā, ai sea ngai ngate ngā lau wa ai, o le peis lau o unanga I le whale tino, ai tūri ta me titi whamai, e lo le mokwa ke le po pole kingo kakanga e ko kusa la me fa kakanga ma le mengo faia I le leonga ma le rosa le ngasa o la mengo faia e tavi to fa mai mo leo ya ma moe lo tama a saule leona sendi ave atu le ma moe tasi mo walu tuli renga fa mai e fa malosi nei tae ki ngale tele o ma moe e se alua e te pofea me ke se ai e koe tuli loa tua oe le tua e la mea I mai a te oe. O le mele ma foi e ta vita e le tuli mele o lai savali ma ta moe lunga o lona fatu o tua I le tua. O ata io e me fai e tangata fatu o tua ma tali tonu I le tua. O a lama o me fai e lama e fōringa I me fai e le tua. Ave le ma moe le leona e ka moe e kuai. Al watua ta ofi na ofi mutu leonga ko mai le kuspaia ko seni mai mamoe ko fa mai ko mai le mamoe e mai I le lafu mamoe alona tama fa penga foi le fainga le pe po le ulosa o le me foi tas ai fa mai le tala atavita ia saulo o le fainga la sa u faile le onga mare ulosa ngala ngo faia langa sai ai ova ia cha olo no inga e ta moe tuli le leonga ta moe tuli le losa a ta moe mal fatto tua e ma faia le tuo no manu malo mela fa mai ta titi e uinga kelelo kingo e uinga kelelo leo e uinga mua man tangata pale tali pupuni ya ke oe e uinga e saula tao pale tao fa leo e uinga maurunga e kukusa leo fa nga oi mal leonga ai sa ele ai se fa nga tale so fuanga nei ele ma faia ele tangata fatu tua ai nga onga lu ese fa unga ya te oe ki ngale kelo me ke moe o lima e expose oe luma le siro fanga le tua ai sa ko fa le tino la savalinga e tua tu I uma mai ku wako o fe ke o foi a mai tavita ele fe kau ia ka ai sa ele fe tau ile vato me fa le tino e tau o le tangata fa le Hallelujah. Ora mai lau savalinga le taia. Ona alo fatu tu al mitaya. Glory to God. Vai fa mai o oil tamititi. Oka se fidi olo se ki Apollo. Ai le matala da hello savalinga. Na lo wo foi me foi ki Apollo me ka savalinga. Ele na tele. Ele ka kofo. Ai ka que for querer fa ficar. Hallelujah. Por ela fa ficar e ficar ia ima oi. Já quero fa tu al taia. Eu fa ficar sometimes I'm quite maulunga. Na po a ku fa ngai ka u me fa fika u ke le me fa ai sen manei anda tu va vai fa la ngama le ai o le tua ya ti tatu isin benga ku solum va vai mai helenga ka va vai mai ko oil tamititi va vai ke le fa fika u le lai na ka le vai fa ti mai o oil tamititi ko mai solo ele ia o wina o e fatanga tau fa fita no fa ka ko mali miki ve ka ko ke mafaia
ka faletino tatu savalinga ale ai so fatutua ale na yoilo fatutua. You're walking and you're living within your own limitations, within your own guidelines. Kusai leini ele expose ko e hisi famolianga ale tua nga sa vali ama fufua o ia menga kailo malos. Mai solo ele ya o inga wa fatanga tautaua. Langa foi lai pingo ka wal vasole lai ku wasolo I 2 + 2 = 4. Kama kiki maka makua ele me faia ele me oka ole mo lunga ke le kau ai laku oka kama kingo ko ele ia o winga o e fatanga tautaua. Porase me le ia o inai oi. Faia le tuanga lo au topa poe. E se va ai la le va ai tavita. E se va ai solo e se va ai o muso. Ai se kia ko tanga ia ne la le va ai tavita. Va ai tavita. O masani le manda o le tua. Wea kua. O ka o kaskamaka. Ai le fefia ke le kaka. Ai ke le akule mana o na tua. E alo e kuri leonga. Kwa va ai ale se me maua le kangaka le leonga sawa. Have you ever seen a man chasing a lion on foot? O ma kai sawa leonga ai mai kuspa ia. Na kuli e tavita maua leonga ai sea ele mafaya e kamo el tangata. Ai mafaya al mana o le tua. Ava ai la tavita le kere al fafika uli. Ele va ai le kele man la po o me kingo le koliata. Lai va ai tavita le kele o le mana o le tua. O me lo fafika uli ni kaya. Na fu se me ngai nga kai lo vai ni kaya. Koe te patau lai la mai mafau lo fafita uli nga. E kango le tu ia le mana o le tua. All of a sudden, koe ma vai hua. Sika mai whawhika uli a whapea. Mai sea, ia ngai ke le ia le mana o le tua. Le tua whai mea mawhai. The whole time, o lewa vai solo mauso, ma Israel, rai fuafua ki mwha. Whawhewhea ngai, o le skoi ngā pelu. Rai se ko ngā mea kau e. Rai oka mi kau, oka se pelu, oka se kingo. Mai oe ka mai kiki ma toa mai o le titi. O fia kausanga o kau. Fua wha le tangata. Ai wa ai le tangata e teri tonu. Fua wha le atua. Family. Fua wha le atua. E luta le tonu le atua. Lau sa valinga le nitai hau. Amen. Lua. Ai tu le lunga whatino. Tu lunga le suafo le atua. Hallelujah. A fai te tali tonu I le tua. A fai nā te au ona I le tua. A fai nā te fia fai manawia I le tua. Ma exercise lo faith I le tua. Tu I lunga I le swafa o loa tua. O le mea ngā le whaare I koku kako. Kau ke fia au onga. Kau ke fia whato tua. Kau ke fia fai manguia. A o mai lo whawhika uli. Ko esero le tua. Ai fai lo me kako ke loko iai. Banga ia el kalkala mua por su mai ale li fano mai ama kan nesho le ngai sabo e la kue we vai ska ka e la ku mali o lonki nga ai lo kai samo e se foi men ku lai mai la nga lo tu e se me fai ele tu ta pena ele tu mal famo in boy ai e se foi mel ki apolo ya fa fatai le to file mu o le loto fa fatai le pui pui ale tu Whawhai le sila mai whawhai le tua malone whenanga. Wao ngā fwoi mea kau ke kari e so o e nei. Wao ngā fwoi mea kau ke whai kui me whamalo si res kaka e res kaka. Langa le mawhutanga, so se kaimi kau ke mawhuka e over ke milen kako kari e ngai ko meingo kako I kuku Samoa ni kaya. Fellowship is a fellowship. Mele mai so se kaimi e ke loa e ao e aka maingo rau I pukoko. Mai mako Morisa matanga roa. At the same time, there was so much wealth, spiritual wealth this morning. In that half an hour, I like ele whapea, e ngā ai ko Morisa, sanga pisa. Lai ai share makana ngoma, umai whonga. E ke sauwa, se ngā wha wholo fia le li,
Wai si foi nisi malo si ko mo ai malesi me ko mo ai malanga ko ile ko college ko mo manga ko college di kaya manga ya fa kai ka ko foi college manga ya ko samo oh lan manga ya me chao vi ya le di ai lo fa fitau se o le mi ki lo vai lo fa fitau ni vai ele que le lo tua ngai lo fa me ke o alua ngai ku lai le fa ya me e fa tino tu sa ma le fina ngalo lo tua mereka lah le fango kulu mo fa masingo o angia me fe New Zealand ya pa ku elo ko lu ma fa me ka lu selo e sera manga yo kalia ara lo ara fa ma on le li po la foi ka fa ma on le li awai o me en kar mo so ngale li fa ele ni me pelo la fa i ora fa kali mi sio ko lu ma fa ko fa o la ke kai ma ko mafka ka ma i o fu e mo le mo ke fo lo la le fio ma le tu e ke ronga ku sa la wo le va ai ku sa wo le ka u le la fa ma talanga mana na sa u no ngai fa fi ka u le e fe ngai mai i pu le mo u me fa me se ara u fa ka ngolo le ma malu mo te le o le tu po le a sa fi ka ai ke ronga le fa ma singo o lo lucky le so le ke mingi release a koe lau passport mai koe fo i lo siau whanga o musi uko e ronga ele o se laki se mea ai wa ai wha fita uri ma se mea se o ke fua no malosi wha fitai fo i ele i react le sunga a le i whanau wha fika uri e wako ngā me wha pengi a sa ungi lo malamala ka ko e ingam a sa ungi si le mu ufa mai ko fa ke ko ai o ka ko Faasamoa me fa ke ora inga mai ngo ele se me fa ngo fie le o mana mala mai ka ko e susungu ma me uma fa le ngo uma fa ko nga me uma a mo ko ka ya e fa ka ma ia uma ko ma ka mo lo ma ko uma ai fa mai fa me singo bo la ki da so ni le ai sia era un fa ko le la ya me so ska ko fa mangkunga ave sunga le fano ma kau ke le ilo e kau ke le vala usa wa me ngai ku ele ai ngai pawan me kau ke le vai ora ko ngare umi ko ria ka e fiau ka le ai ngai pawan me sau ma me nga au ka wa ku ya ke oi mal swa fo le tua malu le tua fai me ma fai a umalanga e vai fa fika u vai ke le o tu ngai ku le lu ngai ke fa kingo. The reason why we don't get blessed so many times is because we know what to do, but there are no fruits because we don't act. Alangale mau ta tole man uia te lo taimi. Nanga ngawe sila fia wo malama le fina ngalo le tua, but there's no movement. Orai ku wao ka ko vai le mekasi ilo ngayoi. Ai la tala no ai mai just pa ia. Walu ia tabita ile alia. Alu maranga mata a mai ai lima. Ai le ku e fa pe ai ke le ma maulo o ku mo e ma ku riata. O fia ka ma au ku e a langa o ia le mai o ngai fefe se o ko o a fa kalia o ngai le la walu ka ko ai le ai le fa malo ai fa pe nga le ai. Ngai yoi. Ngai the minute you move, the minute you put it into action, you will see the fruits in the person's life. Alu ta vita le o sau ro manga ma. Le ra o kau maki. Ka mai ma ue penga i se video. Se ka ko va ai fo lingo solo. Ma o so ta vita. Se va se fa senga por ko nga pupula. Fe fe le mangumi mo aulu. Wala ku mai mare kau ku mai mare pelu. Ai piko mai luma ka le sau mar kali pupungi. E pupungi el to ko riata o ngi fara la be se au. Aleva vai ku a sau au ngi ka mai mai li ma bata e kwa le malama le ma fau te ngata o leva na tau fita e tu ona tafa le malama mai sia so se kai e fa le tino ai ka ko me fai ta tau te le malama le nga joi mai le nga pa ia o le tua haleluya a lo la ma sa ngi fa ia le mel so fo isu so fo le tua ia nga ku o le se tau le tua mo
Hallelujah. Wow. Wa me le sabalinga ni tayo. Fatanga le tu tau mo e. Te mentuale. Tala le sa ula unga le ke leo. O le giant di kaku o ranga a. Sa mia se ko ngu shia ya fionga le tu ngu wa pea koe lau whamakara. O la lau sau ainga o la lau giant ngai wha lau labe lau sabari. Ya, le fu koe whamanga kuku ni kai au. O la lau wha fita uli ngai wha lau labe lau sabari. Soifua me tātou uola se o langa sa o loto. Se o langa whamanuia i le tua. Ai mafua le menga. O ngai manuia, le mana, ma le malosi, ma le whao unga le tangata. E ola whātuatua ma talitonu i le tua. Whanga ioi lo whātuatua ma lo talitonu. O ke ngō wha. Hallelujah. E le ola se whātuatua pe le isanga luenga. Hallelujah. So manuia i le tua, tātou tā pena i le tua, o le nei tai ao, o le mana, ma le malosi, ma le whao unga, e le tangata talitonu, po le tangata au auna, po le tangata ngalue, po le tangata whatino, e le tangata tautana, a le tangata whatino, langa nga yoi loa, nga yoi mai le tua. Sa vali lo ta vita ao mai maa, nga yoi lo le tua e manu malo. Nga yoi le tua i lo manu malo. Ai tu si Jacopo, he will meet you halfway. Ai whaala te lata tu le tua, whaala te lata mai le tua i ata. Deo ko whaarongo ko le vesi mai foi, vesi very into le whamai. For sau nunga whamai. Family, meet your God halfway. Whala talata i lo tua. Ai whala talata mai le tua e ate oi. O le tangata telitonu ma le tangata whatua tua. I lo whala talata i lo nā tua. Loa apa i lo nā tua. Ka moe kuli leonga. Ai ka moe mara au i le tua fiso swani mai a tau. Laku ka vika, bei lava o le mea fua. Ole fasi leonga fasi ma le ulosa kera ngal mangu le ulosa ole pea o lunga me makuoi Alaska kera ngal tele o tangata mali liu me o pea kaka yo ko fa mo ko sa mangi ya e va e mo pole le va e a tolu e si no Alaska le fa fonga mai lo fa matala me le tu piko wa la vai vole tele yo sa mangi na po e nai si vai nga me yo fai la ko fai wa kele di pa e le se me foi la ko su pe mo se lunga Alaska sau wale e ke yo ki ngare la with yo ala vai e sala a fai lo makau e sanga la me mai le makau e sanga e vese a ta la me ki mo ri ai nga lu wa ko lo makau sau se lo nga la me lu ko ri pa fai la nga e vele a la kula a se i le mai lo makau a sau la me ki mo se se sa mangi ke le fo e sa wa e fo pui e malo kai e fa lo sala ni ai ke vai qual ke le al mena le ku pul mo mangu la le pe lo sale fa mai ke le lama e ku ke le la fa ya ia au ole ma ka la wa fo yo mangu o me o lai o ia sa mangi e ke ia le fa pe ku fa ia ma ku la o pe ni ka mai pe fa pe o ka pe ai me gus pa ya ka mo e ka vi ka la ka fui dunga ai ya ka me kiki ai mo na malosi da tanga ta fa tu ai tu a to nu la ta mo e ta vita o te mana mia to fa fo i mai ma mo e o se te mana mia lo malosi o ke ka ofi e luto le ros ai ko release mai lo wata vi ma lo wa fa fine a faina family nei tai ao la so fa vita na so sabani to fa manatu ya te oi malosi manuia fa wina le
le tangata te le tonu di lona atu. Praise the Lord. Whamanuia le tua e lau whaafunga le tae. Lo swafo Yesu. Amen. But that's a worship team from Lord. Vai se loto ono nafa fitauli. Hallelujah. Hallelujah. Ora me mali kala. Famalo si kama kiki kama kua. Famalo si kama kiki le kupu polu kaka safa u nga wole se fa. Hallelujah. Mga mi se famalo si mitai. Ele ngal famalo si sau matua ya do dalo fana ure e ore malo si ro ku dalo fana ure do mo matu nanga atako se selo ale ma fai el tamawai le ma fai el tulang ore tupu ya solo onga mau e ile mano ele ma fai no na mau lu ele ma fai le tele o lo ele o ma fai le tele o ile kingo le leio vai ma ko uso ta vite ku vai ngale le ngalu ku sa buelu e so ele tupu le famile tu fau ai sa mari mai ka mare le ngaka nga au le ai kingo le ko kingo ka ka mo lu kingo le e kele mo se fau mo se maluia ile kingo le ile se me ia ile mana ia o kino ma ta pena lo so fu ma lo ina ai silia tu tamata na ke fa mo ma fa tu ai le tua a fa ia mana o dia se te talo le tai apa ta tu Iulai mai fo mo boli ta tu fantastic le tai ao hallelujah. Last week, to update me more to Matu, they had the most beautiful camp
lako sleep over le whanau. O tama I le whale o geti ni whinata. Au teine le whale o whata mani la ki sawhatanga. Tala tu mahutai. Na o le mea pito I sili na mata o whia. O nisi o le whanau. Latu te ria I le whao le tanga le tua. Listen mea. Koe rededicate tai latu o tanga I le tua. E ala le maftanga. O lo tala I leaders ia. Maftanga lea. A wani tatou whaatalitani, se ilo ngoe mai te tonu o le whatasa, e whai ele te talo o le whaotanga. E na whai ngufo ngai whai ilo maota malo whani. Langa o le te taloa ia, o le talia ina o le whaotanga le tua ia. So se mea tatou te whai. O ngai tatou lusi lewa noa tā ua. Tatou te taitaina mai alo ma whanau. I le malo le tua. Te wala uina la ni te au whamole mo lea. Tatou youth o mai. O mai tau te tu whatasi o mai lenga mai lumai. Lenga whatasi fo I manisi o ta mama ti nāre o mai lumai. O mai reo tātou mātua se I whae e mai tō a ao I tua tātou youth. Youth, come on. We love you so much. Come on, let's stand together so that our trip will continue together. Praise the Lord. O mai tu whatasi tu mai. Tama mataine. Hallelujah. O a tātou struggles, o a tātou whawhuta uli, ia e maratua le te ao, boys o mai o, e maratua le te ao, e manuia, e le mana, e le maros I tangata, whatutua. So mai noma tātou, e tama mutene, e mai matua, mai all the youth in the front rows, mai noma. Tatu matua, mai tulai, mai tua. Hallelujah. So mai tatu rumah tamam sina. Lord Father. Us, your parents, we try our best. We try and bring you up the right way, the ways of God. And but there are some times that we also fail. There are some times when we do wrong. But we have one hope and one hope only. And that's on the salvation of God through Jesus Christ, our Lord and Savior. You've got some great leaders, you've got great parents behind you that are standing behind you and will encourage you to move forward in your walk with God. Whatever issues that you're going through, don't worry. You go through issues all the time. But we need to continue to seek the anointing of God and the power of God so that we will live a blessed life moving forward. Continue to enjoy the presence of God in our lives and His power and His anointing over our lives so that you're able to overcome
O le nei laulangi, ka ngi whawhika auti. Ko rako tali e o tō nei tai au whakura kara kele o kaka lau ola. Copycat i do langa. Hao whamurianga le tua. O le ola whatua tua i le tua. E lo se me kam whai a copy i le tangata. Ai me whai lo lotu. E lo whalango lango. Tali e sua me mali i whaora. Mai whalango lango. Mai whatua tua i a te ia. Whamalo i a te utau whanau. Utu umar whanau. Nisi o whanau e le iai. I le camp lea o tō ma tō sleep over lea. Lei tutusa o mao tō. Me lo ai matou matua. O tō whanau matou. Matou te ngālu lue whatasi am luia o tō. Nisi fo i o matua o tū lai mō. Mana onga i le nei tai au nisi o tātou ai. Ia o nā whaia le talo le nei tai au. Youth, can you hold the hand of the person next to you? Tō uma. Tātou ngā tū lai mai tua. Just reach out and yeah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tātou tamanga tu lai mai tua, vai e mai tua ao, nei te miti tātou whanau. Hallelujah. Ranga so se mawhtanga e te tūwhatasi, manguia me ume tātou te whai. Unity brings anointing. Le tūwhatasi e mai e whamurianga re tua. Hallelujah. Mai o fonga la tātou o i le tua le tai au. Le tua mātou te talo mo mana onga o marawa i o mātou loto. I le ta mā lea tina o rau tara vau se o i mātou whanau. Tofu sia i mātou ma mātou mana onga. Mātou te fia. Maua e whamurianga mai a te oe nei a sa o le mātou sawa vali a te oe. E mātou wola ma soifua whātua tua ma tali tonu i a te oe. Pe o lau fionga ma whatua whānu mo i ni te au. O ai lea nei tō sina o mātou manatu i me ngata i le mātou wa ai. A ia sili atu le mātou wa ai whaleanganga. I lo mana i su te mawhaia mea o. Whaftai lau whaoltanga. Whaftai lau mamaru. Whaftai lau whau unga. Whaftai i lau whau tanga o mātou maua i le whamamaina ma le whamangaroina o mātou muti. Whaftai ua e talia mai mātou le tai au. Whaftai ua e talia o mātou mara onga. Whaftai ua e tali o mātou mara onga. Ai whapitoa fo i mātou te talo mo le whanau le nei tai au. Le tua whaftai e te whamangalo i mātou se sema o mātou whale tonu. After we talia mai mato o mai lumalo no fuali ile nei tai au. Father, we come to you this morning. We are not 100% blameless, but we come as sinful people and your children, knowing that you will forgive and forget, and we honor you and love you for that grace that's never separated from us. Father, we thank you for our youth and our children that have made a point to stand together in unity so that they can enjoy the fellowship within their group, so that they can move forward in unity and live a blessed life, believing in you, Lord God. Whawhitai, la tutulai, tu whatasi, ngā lue whatasi, au auna whatasi, fia whatasi, mā futa whatasi, oli whatasi, ai o ngā tonu ai laua fio. Vea oe matai tai ala i le lātou samaringa. Whamanuia ia i lātou i le nei tai au. Whamanuia i a lātou a o onga. Whamanuia i a lātou manuenga. Whasuru atu lo mātou o fie i lunga ia i lātou. A vea o ni whai tai ta inga le lei. We know, Father, they're not 100%. And so are we. But you are the God of 100%. You will make us whole. You will make us complete. O oele tua iai le ato toa o I mātou le ato toa. Whaatoa I mātou le ni tai au. Te talo ia vea I lātou ma whitū pupula. E whailoa tua ilo ma malu malo mātou o fie. I te toni o mātou a inga. Te
tonu a onga te tonu ngaluenga so se mea ia I mātou. Manau whanau, whailoa tuai. Le mata mo fie o te ngata, ua te lia Iesu a vea maali I mawhaora. E soi fua maola tali tonu, ma wha tua ia te oi. Aani lātou mana onga. Father, any career paths or any wishes within their hearts, in your name, Jesus, we pray that you meet them this morning. Te talo fo I mō mātua. Lātou so swani whao penga ina I mātou mātua. I mawhauwhaunga mamanatu le lei ala I le mana o lua ngā pa ia. Mātou te ao ina I nei whanau. Tusa balu lava whina ngaro. Rea fo I se mātou se se. Ma se a leu le vāmana whanau whamana mori. Whamangalo ia I mātou le nei taia. Wha o penga ina I mātou. Ai me se fo I lātou. O tu lai mai le taitaina o youth. Ia o keti whilana. Ia ana le tua. E le ngata fo I te tono o le youth. Ia o vai ma uma fo I te tono o rau e kālesia. O le mātou te talo lea. A wa mātou te tali tonu e peola upu nei taia. E manuia. Ma mahalosi. Ma whaawina, te ngātanga lue, te tonu, ma whātuatua ia te oi. Fo I leo le vi inga ia te oi le nei taia. Ono lo swafa pele Jesu Kiriso o rai mātou te tātou. And all of God's people say, Amen and Amen. Turn around and greet somebody this morning. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Mole mai tātou lau ai ale. Pamatunga.